Certificate nikugyenda omu maisho ahabwa July intake. Course za certificate n'ezi, ey'obuzaarisa, gyete Midwifery, ey'obunaasi, gyete Nursing, ey'okukyebera eshagama, gyete Medical Laboratory Techniques. Okushoma course ezi noteekwa kuba ohikire Chemistry, Biology, Physics, Okubara n'Orungyereza. Reero nibashomesa na diplomas ezi, Clinical Medicine and Community Health, emyaka eshatu, ey'okukyebera eshagama gyete Medical Laboratory Technology, emyaka eshatu, okweyongyera aha bunaasi ninga obuzaarisa gyete Nursing or Midwifery Extension omu mwaka gumwe n'ekicweka. Reeta okushaba kwawe aha ishomero Mayanja Memorial Medical Training Institute kandi okumanya ebirikukiraho teera esimu ezi, Airtel noti ibiri noti noti mwenda ibiri ishatu ina mukaaga munaana nari MTN noti ishatu mwenda ishatu emwe mwenda ina ina ishatu emwe. Mayanja Memorial Training Institute, empowering to serve. Sunday. Eshaaha emwe y'omu mwabazyo nitukureetera Visionary Singers Band. N'ebyeshongoro ebirikugariza omu mbabazi. Hamwe okuhimbisa, okuramya nangwa n'okushemererwa. Omureebi wa TVS omurungi nakutangirira osiibire kurungi eshaaha zaaba ibiri z'ekiro n'eshaaha y'amakuru gaitu agacencwire eriizooba n'eizooba ry'orwakana byaba ebiro 25 eby'okwezi okwa mukaaga omwaka ogw'enkumi ibiri makumi abiri na mukaaga Amakuru agacencwire naija kugakuhitsyaho okuruga aha Kashozi Boma omu rurembo orwa Mbarara Elias Bitugusa niinye ndikwija kugakuhitsyaho kwonka reka mbanze nkworekye ebikuru ebiija bigebembeire reero na bwanyima ninja kugakureetera omu bwijwire. Emitwe y'amakuru neekuhikibwaho. Omu gacencwire ekiro eki, omwegi ahari St Thomas Vocational School omuri Rubirizi afiire ekitarariraine, abazaire nibetomboitira eishomero. Niinyenda kumanya niki eki baabaire nibamuteerera, obu bamutaire nibwo afiire. Obutaikirizana omu beebembezi buremeise gavumenti ya Kagadi okutandika kukora. Tininyehabuza, Chairman wa nrm wa Kagadi naakora murimo ki? Omuhwezi wa mukuru w'eihanga yasiima Isingiro District ahabw'okutunguura obuhingi n'oburiisa. Prudent use of public resources. Emitwe y'amakuru yaaba neekuhikibwaho. Kare ninyongyera kutangirira omu makuru gaitu agacencwire, kampamye ngu waasiiba kurungi. Omwegi owa siniya ya kashatu yaashangwa omu dormitory afiire Kandi ekimwitsire tikikamanyirwe, kwonka abazaire be nibenda ngu aba bashoboorore ekirugiriireho okufa kw'omwana waabo. Ankunda Shira, omwegi wa siniya ya kashatu aha ishomero rya gavumenti erya St Thomas Vocational Secondary School omu disiturikiti ya Rubirizi niwe ashangire afiire omu dormitory ahu abaire naraara. Omubiri gwe gutwirwe ahari Rugazi Health Centre ya kana kandi gugarukire gwihwayo gwatwarwa Kampala International University omuri Ishaka okukyeberwa. Murumuna w'omwana ogu ou babaire nibashomera kumwe aha ishomero niryo rimwe Naagira ngu omurumuna afiire bwanyima y'okuteerwa ekirenga obu arikuteerwa omushomesa owaamanywa nka Twinamatsiko Gervase ou baingi barikumanywa nka Gava. Nyowe nkahereruka kureba sister wangye barikubiiha omu class omu prep barikubatwara omu office nahurira enkoni barikubateera since that day nibwo orwakabiri rwarabaho nahurira orwakashatu after lunch during lunch ngu sister wangye yayehanika. Nagyezaho kuza owa domu kureeba sister wangye yayehanika tibanyikiriza kuzayo ba matron bakankwata na nabandi basigazi bankwata bantwara omu domu z'aboojo. Ogwo omwana bantereire esimu saaha musanju ngu yaafa. Naagira ngu yaafa ki bagira ngu yaayeita. Ku ngiire kubuuza munyaanya timureebire, naamubuuza yangira ngu omwana bakamwiha omu purepu baamutwara omu ofiisi baatandika okubateera. Tinkumanya eki babaire nibabateerera kubanga tibarangambiire nk'omuzaire. Baamanyiise yaafiire. Niinyenda kumanya niki eki babaire nibamuteerera obu bamutaire nibwo afiire. Okufa kw'omwana ogu kureeteire abaana baataho akeesharingo, ekireeteire ab'okwerinda okwirukangira omu mwanya ogu nikwo kuteera amasasi g'omu mwanya okucureeza abeegi. Kiriza banzubira ago amasasi agariire nigagamba, tinkubaasa kubaasa nareeba nareeba omwana oku ariire oku bibaire. Hati mbwenu hati esaaha egi nyowe naaza kugaruka omuka nyowe omwana wangye yaagira oku yaaba nibiza kureeta obuzibu obundi ahakuba nga nyowe nimbaasa kureeba omwana na baaba batamumpiire atsigare aha ishomero kyonka amanye ngu ari fayini. Omuhwezi wa rdc ahabwa Rubirizi District, Douglas Rwamutojo yaayeta orukiiko rw'aho n'aho orutaayikirizibwamu banyamakuru kwonka yaagamba naitwe bwanyima. Ekyo nibaija kugumizamu nibakora investigation zaabo nk'oku zirikwetwagisa omu mitendera yaabo nka pooriisi na n'ebindi ebirakuratayo nka postmortem n'ebindi then twije tumanye exactly ekyagizire kita ekyabaireho. Kandi kwenda kugira ngu embeera etereere omu ishomero eryo hagire ebindi ebi twakubaasa kwija kwetegyereza twagira ngu abaana abo nibaija kuba barugire omu ishomero eryo ahabwa weeks ibiri. Barugyemu ahabwa weeks ibiri reero hati tubanze tumanye n'enki. Ahi twaza kukorera amakuru aga, abazaire ba nyakufa baaba bategyereize postmortem report kuruga ah'eirwariro erya KIU. Omugandi, omuriro ogutakamanyirwe bukomooko gucwekyereize oburaaro bw'abeegi ahari Kabira Central School omuri Mitooma district. Gutandikire abeegi bari omu Prep kandi tihariho mwegi weena ofiire ninga otungire obuhuta. Kutandika saa kumi tugire okushaba kw'abaana, tugire omu kushaba, abaana baaza omu purepusi kwonka amashanyarazi gabanza gaarugaho so twaheza kakye aheeru gagaruka gaagaruka so nibabire bagaruka omu purepusi kandi kirasi zaatandika nomare so obwo twaza kuza kunaabaho twaza omu maka gaitu tukahika omu maka shaaha nka ibiri n'ekicweka tuteera esimu ngu omuriro gwakwata oburaaro bw'abooro. Ndanzya omuriro ndonda oku ndaize kumburira. Ku mba ndi aho nteereraho omukazi munywani wangye aija ampikaho ati mwana we ori omu kaishomero ka yaasya akantuura na ambyurensi yaazayo kuhwera abaana tibaasya. Ngira nti naateerera tica yangira ngu abaana baaba bari omu purepu tihaine mwana weena owaafutaara kwonka omuriro gwagira amaani. Hasiisikairemu keesi, emifarasi, burangiti, emyenda, enkaito z'emipiira n'ezi mbaire ninshomesa na sitokingizi. Abazaire n'abeebembezi baakyera aha ishomero eri okureeba ekibaireho. Nza aha ishomero eri nkabira hariya Nyakisozwa habe haabaireyo okusya kwa doomu, mwahurira ngu Kibaare habe haahiireyo doomu, kureka hati itwe n'okureba ngu twatamu amaani maingi nk'abeebembezi twarwanisa ekirikureeta omuriro kureba ngu twarwana munonga twaronda buri obwoma oburikubaasa kuraaza omuriro sipiidi sipiidi ahakuba nimanya ngu aha ishomero eri Heedimasita hoona mubwine obwo obwoma? Tibabwine kureba ngu Omuriro gwakwata baaguraaza sipiidi sipiidi. Mbwenu nitusaasa munonga itwe nk'abazaire, kwonka nitusiima Ruhanga kandi otukwatiireho. N'obu haraabe hagyenzire ebintu ebifiire, kwonka amagara g'abaana baitu gagizire ki? Gagumireho. Mwe heedimasita, okaija kundeeba nk'omuri ebi, haza naanye wangumya. Mbwenu naanye naija kukugumya n'okubagumya nk'abazaire, okubagambira ngu Ruhanga naabamanya, nangwa n'omuriro ogu naagumanya. N'ahabw'ekyo niwe ataireho omukono gw'amaani okureeba ngu timwagira muta, okureeba ngu timwasya. Gashaka Onesmus Ndyanabo na Ben Muhoozi. Mwebare abanyamakuru beitu. Yo disiturikiti eya Kagadi obwahati yahitsya okwezi etaine gavumenti, abatuura abashobangirirwe tibarikumanya eki barakuraseho. Tumusiime Eligard. Aha biro 21 by'okwezi kwa kataano 2026, Chairman wa disiturikiti ya Kagadi Tumusiime Eligard na ba kansara bakarahizibwa kandi nk'oku ekiragiro kirikugira, egi neeba eri kanso ya disiturikiti y'okubanza kushutama Ahabwa taamu nsya y'obwebembezi obwo barikutoorana sipiika n'omuhwezi we. The Constitution of the Republic of Uganda as per the law established. So help me God. Beitu okutaanaho na disiturikiti ezindi, disiturikiti sipiika wa Kagadi taratoorainwe bwanyima y'akaruuru okuhwera omu kavuyo. Enshonga egi ekagyemesereza Chief Magistrate wa Kibale Magistrates Court, Namayanja Nazifa okwongyezayo akaruuru aka okuhitsya ebiro 11 by'okwezi kwa Mukaaga. Nk'oku ekiragiro kirikuragiira, paasenti ya 50 n'okweyongyerayo terahikire okugira ngu barangirire omusinguzi kandi eki kikagyemesereza omuramuzi Nazifa okwenda ngu akaruuru kagarukwemu aho n'aho beitu haabaho akavuyo nikwo akaruuru aka kwongyezibwayo kwonka eki kikareetaho okwetombwitwa okuruga omu beebembezi abamwe. Nyikaire omu kanso okumara emyaka 15. Amateeka ga kanso garagira ngu sipiika, omwebembezi w'orukurato rukuru rwa disiturikiti baraguma bamukome aha runaku rwenyini orw'okurahira. So omuramuzi ashemereire kugumisiriza bwaba butakiizire, security ye eriho. Twine security, DPC ariho n'abaserukare bariho n'amahe ninga kanso members bo batwihamu batutwara ahantu twikara tuteera akaruuru oburyabo kuhika akaruuru karahwere nikwo eiteeka riragamba. Kyonka ebindi byabairemu nibyo ntarakyenga kyonka byona ori ahaiguru ni Ruhanga. Sipiika wa disiturikiti Jamada akatwara enshonga ezi omu kooti kandi kooti yayemereza okugarukamu kuteera akaruuru aka. Okuhitsya ahu eraakorera encwamu. Obwa hati haaho okwezi disiturikiti etaine sipiika na ekizigitivu kandi eki nikimanyisa ngu obu hatariho gavumenti tihaine ekirikubaasa kukorwa omu kuhitsya ebyanga obuheereza. Now executive ninye ndiho nyenka and of course tushemereire kuba turamonitaringa projects ezikozirwe muri egi financial year turikuclosinga nabyo tibikozire ki tibikozirwe fully. Tukagyezaho kwonka of course hariho harimu gaps ezikozire ki ezisigairemu and of course ekibi munonga nokugira ngu financial year erikuza kutandika so ahagati aha twaba tutari so busy kwonka of course kasinga financial year eratandika twine kuba baratusindikira sente zemishahara so nebindi na za projects so ziraba kuba approved by by the council so generally turi nkaba nkaba nkabakomirwe. Abeebembezi nibagira ngu emikyenjano egi hariho abarikugiinegyezamu omuriro ahabw'ebigyendererwa byabo. Abu tugiihiremu tibarenda kurekura ahabw'okuba turakimanya ngu omwe omu beesimbire nkawe nk'omuntu arikureeba yes arikureeba ngu ahi turikutoora omuhanda tiguri gwe. Kwonka ahabw'okugira ngu enyima abamuriho hati bo barikwebuuza mazima ku eri turuzinge disiturikiti etugyende ahakuba erikuruga Kibaale imwe murabaasa kuba mukyariho bato obundi aribwo mutandikire kuza omu by'amahurire Kibaale hakaba hariyo obuvuyo bwingi. Era abantu ba Kibaale Ku twamazire kwesharaho nka Kagadi, bakateera ekinkori baagamba mbwenu banu twaba twaruhuuka. Emere bakatukoma nibamanya turatandikiraho nka buri kiro habwokuba soon after swearing tuba nitutandikiraho baitu obubakuba nibatukaguza ekigenda omu maiso naitwe nitubagambira ekigenda omu maiso nikyo ekyo tikiriyo haiguru ya kanso obutaikara titwine sipiika baitu kandi nikibakora kubi bo nk'abataka batukomere kikutukoraga kubi kuba nyowe nkubaga ndi ha mikoro nk'aho obundi ndi ha rufu ebikaguzo nibiba bingi muno. If the harmonizing issue has failed, let us either withdraw munywani waitu aihe omusango omu kooti agugaare mu ba district councillors. We are the decision makers. We are worrying nihakorwa enkurata ezimu people who are not going to vote although they are opinion leaders leaving out the decision makers. So that one is the biggest worry. Twaganiiraho n'abeebembezi abandi omu disiturikiti egi kandi baatushoboororera aha nshonga egi. Kooti teri niyo ekugenda kwebembera disiturikiti ya Kagadi kandi kooti iyo tekucweramu abantu baingi muno aba Kagadi, ekuba necweramu omuntu omu rundi sayidi endi nk'oku banyegerrangaine habwokuba itwe abantu ba Kagadi titurimu obunkuba nindora abebembezi ab'ebihanda ebindi, cultural leaders, religious leaders, opinion leaders n'ebihanda NGOs n'abandi omusango ogunyegereirwe ogu titurimu. Enu nsonga ntoito muno rundi buli ngu kugambe omu Kagadi abandi baire bagezi benzire kwefoora badoma oba behambirizeemu bayeteekamu obudoma balema kukora obujunanizibwa bwabo. Bandi baine nibagamba ngu opposition itwe tukubatalibaniza. The whole council is full of nrm. Chairman LC5 is independent baitu nrm leaning. There is 9 councillors they are independent baitu nrm leaning. The whole council of 66 people boona ba nrm. Hati ninyehabuza chairman wa nrm wa Kagadi nakora murimo ki? We have 2 senior presidential advisors nibakora murimo ki? Nrm executive nibakora murimo ki? Omunyabiragiro Nathan Kunihira owa Muhumuza and Company Advocates yaateeramu tooki aha biragiro n'ebizibu ebirikubaasa kuzaaruka omu butaikirizana obu. Eky'okubanza, singa harabaho obwire bwingi, iteeka nirugamba emyezi emyezi ebiro kyenda, 90 days, emyezi esatu, chairman aremerwe kukora gavumenti naihwamu obwesiga. Eky'okubanza, iteeka nirigamba minisita, line minister ari supposed ku taking over immediately kandi mu mbeera enu niwe minister of local government aine ku takinga over then ebisigaire byona bikuba nibikorwa minisita ogu atekingire over ahabw'okuba niwe aija kuba na managinga nka part of the executive kandi nayongera na managinga on behalf of council. Omu mwaka gw'enkumi ibiri n'ebiri, disiturikiti ya Kibaale empango batakagishazireho Kagadi na Kakuumiro, hakabayo emivuyo nk'egi ekyareeteire Purezidenti Museveni enshonga ezi kuzitaahamu kuhitsya ahu yaateereireho Ceyamaani wa disiturikiti omusya, Gashakwa Thomas Tumwebaze. Webare Thomas Tumwebaze. We omuhwezi wa mukuru w'eihanga Retired Major Jessica Alupo eriizooba yasiima emirimo erikukorwa obwebembezi obwa disiturikiti ey'Isingiro okukira munonga omu kutunguura eby'obuhingi hamwe na n'oburiisa. Retired Major Jessica Alupo ebi yaabigamba obu yaaba ari omugyenyi mukuru aha mukoro gw'okujaguza obusinguzi bwa Isingiro District eherize kusinga disiturikiti zoona omu kukora emirimo omu nkora ya Local Government Assessment. Congratulate the leadership and the people of Isingiro District for this outstanding achievement. Congratulations. This success reflects effective leadership, teamwork between political actors and technical leaders, prudent use of public resources and commitment to improving the welfare of all our people. We had challenges of the road. We have roads made. We still grapple with some challenges which the chairman mentioned. We had challenges with our education infrastructure. We got Dr. Deep and we have done some. We had challenges with staffing. You know how many times I came to you and the Minister of Finance to make sure that we get enough budget to recruit people. We have. We appreciate. Omukoro ogu gwahikwaho abany'eishengyero ba disiturikiti ey'Isingiro kandi baagira ngu n'obu baraabe nibakora, nibakiteganisibwa ekizibu ky'enguuto n'eibura ry'amarwariro marungi ogaitsireho eibura ry'amaizi. Health centers nyingi kandi waza kureeba na district oku erikwingana, district erikuhostinga empungi sites ibiri Orukinga na Nakivale. Mbwenu Ruhanga nangwa president nobu waturaganiise district hospital nkabe ninshaba okundi okushaba okurikurenga aho ngu district hospital ebeho aha Rwekubo then ebindi ebizibu byashanga twine eirwariro ryaitu rya district mazima nobu turebe twinemu bukye bukye nibuhwamu Ahabw'okuba nituba twamanya ngu buri kimwe eki turikwetenga twaza kuza Mbarara. Tukugamba aha kya district kuba mpango kandi bakwaijuka President Museveni akagira ati arikwongyeramu district so twamushaba ngu waaba otakwenda kushara district Isingiro hakiri atwongyere road equipments kandi nabwo yatugambira ngu President Museveni nakimanya kandi already yakitire omu nkora. Vice President yaraganisa ngu ebirikuteganisa entunguuka ya district egi Nibyija kukorwaho ngu kandi disiturikiti neija kuhaabwa ebyoma by'okukora enguudo. For the case of the road units for instance, instead of giving one, which is also given to a district with maybe 10 sub-counties, instead of giving one road unit to a district like Isingiro with 30 sub-counties, we should use that angle of good practice to give Isingiro two road units. Gashakwa Ruth Nuwamanya. Webare Ruth Nuwamanya. Yo bwanyima y'omwijururano omu taxi hamwe na bus park za Mbarara, obwahati obwebembezi batandikire okwombeka park ensya omuri Rwebikoona. Abebembezi aba nibagira ngu eki nikiija okutambuza emirimo y'eby'entambura kurungi aha omu rurembo rwa Mbarara. Okwombeka oku kwatandikire kandi paaka ezi omuri eya Taxi Park na Bus Park niziija kuba zihereraine. Abeebembezi abaazayo kurambura omurimo ahi gwahika nibagira ngu Mbarara etandikire kukura n'ahabw'ekyo baine kutaho emyanya nk'egi kihwere omu ntunguuka y'orurembo. Abeebembezi nimbamanyisa ngu aha barimu nituza kuteekaho Taxi Park. Taxi Park eraabe neyiha taxi eze omu mihanda watandikira aha Independence Park. Aha noshanga za taxi na n'ahairwariro aho na n'aha Rwebikoona aho na n'okuza Ishaka wahika nk'aho Ariina na wanoza okagumizamu ogwa Ibanda. So hati nitwenda tube nitugyezaho kureeba nitubaasa kubateeka nkahi. So twine taxi park ey'omu tawuni egi neeza kuba negyezaho ku decongestinga kwiha abantu omwo omu tawuni omwo ezo za taxi ezirikuba nizihunahuna nakweta okuhunahuna so niziza kuba ziri aha so egyo nayo ni development omu mwanya so egyo ni taxi park then ahife ahu barimu nibahinga egyo nayo neeza kuba eri bus park so taxi park na bus park ezirikuruga Ishaka za Hoima nazo niziza kuba nizihika omu ezindi nizigyendera kimwe kuriya ahabw'okuba kuriya harimu nihafunda So nitureeba ngu taxi zibaire nyingi, za bus zaaba nyingi so we need these taxi parks. Abaraganisa okuranisa n'obuhenda biragiro oburikukorwa omu za paaka nk'okupakira kubi, obushuma n'ebindi bingi. Kushanga twineho taxi park, twineho bus park, sayidi endiijo twineho baasi ezo ezindi ezirikuruga omu mahanga agandi nka Rwanda. Nitweta abantu mwena mwije omuri Mbarara, eby'obushuubuzi nibiza kuba biri birungi munonga kandi neeza kuba nereebeka gye munonga munonga munonga. Na n'obu Purezidenti naagamba okurwanisa okubura kw'emirimo, hati egi taxi park neeheereza abantu emirimo, harimu amaduuka, harimu abakweterera za taxis n'ebindi ebirikubaasa kukorwa omu. Mbwenu eki ekya taxi park amazima nigagira ngu Mbarara yaaza kunura, hati Mbarara yaaba city, omwaka ogw'enkumi ibiri abiri na mukaaga na n'okweyongyerayo ebintu byaza kubonera ahakuba abantu baaza kweyongyera, emirimo yaaza kweyongyera, amaduuka gaaza kweyongyera, reeba trade trade fair trade show trade order ekatushenyera abantu baabura ah'okupangisa mbwenu hati twaza kubona ah'okuza. Ahabwa TV West ndi Ssenyomo Gideon. Webare Ssenyomo Gideon omureebi waitu wa TV West omurungi ninkusiima ahabw'okutureebera hoona kandi webare na n'okutoorana Okutuheereza akaire kaawe kureeba amakuru gaitu agacencwire aha TV West neehinda. Onkirize, mpuumureho kakye ningaruka n'amakuru agandi. Twakureetera omugasho gw'okugaita omutindo aha bihingwa. Nikimanyisa ngu nawe yaafuna entaasya. Zi aha by'obwegyese nibikuhikibwaho. Kitagata Farm Institute. Eiziina ndi Gumushabe Eric Batuura, head teacher Nyakayojo Secondary School. Obuhabuzi aha muzaire weena ari okwe n'okumanya ngu ebiro bya visitations byahika. Visitations nibaba batazitaireho kugira ngu muze aha ishomero mureebe abaana kwonka nibaba nibenda ngu mukorese akagisha muzeyo mugambe na n'abaana baanyu mubagarure amatsiko ahabw'embeera zirikuba zitari zimwe na zimwe kushanga omwana akaruga omuka obundi ebi yaabaire nayetaaga byona atabiine. Ariyo okwo ariyo naayegyeragyeranisa n'abandi, owashusha aguma naagira ati mbwenu nyowe nkakora ki Ruhanga, niinye ntaine eki, niinye ntaine eki. Kwonka nk'omuzaire ku orikuruga waahika aha ishomero omwana waawe waashutama nawe n'obu orikuba nomara nawe edakiika 20, wamugambira oti nk'oku waatutsigire turiyo, turiyo nitugyenda omu maisho, Omwana nawe nahurira omutima gwatebeekana, mbwenu ekiro ekyo nibaba bakitaireho kugira ngu ozeyo ogambire omwana waawe, omugarure amatsiko, omworeke ngu n'obu haakuba n'obu ebintu byakuba bitaboneire gye omuka, kwonka at least omuka muriyo kandi ebintu nibigyenda omu maisho. Obuhabuzi aha by'obwegyese bwaba nibukuhikibwaho. Kitagata Farm Institute. Are you in panic or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic, made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. At Finns Medical University, we offer online postgraduate diploma in medical education, Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery, MBCHB, Bachelor of Pharmacy, Bachelor of Medical Laboratory Technology, among others, Diploma in Clinical Medicine and Community Health, Diploma in Medical Laboratory Technology, among others, and certificate programs. Finns Medical University, a chartered medical university in East Africa and is located in Fort Portal. Apply now for the March or July August intakes. Visit our offices or apply online on our website or contact us for details. Finns Medical University, saving lives, our passion. Eby'okwombeka byongyera kworoba! Kankwanjurire Ankole Clays Limited abarikubumbira eby'okwombekyesa nk'amategura, amatafaari n'ebindi bingi kandi by'omutindo gw'ahaiguru nka Mangalore Tiles, Portuguese Tiles na Flat Top ag'emigongo. Reero bakwinire amatafaari ga buri muringo nka Fire Bricks, Max Pans, Interlocking Bricks, Otebwe Partitioning Blocks. Obumoori buri obwabuzire bwena babwine nka Z-Vent, Torino, Venezia na Sisa bakwaine na Pompeii, Malta, Double Pompeii, mbwenu abombeki na ba engineers na contractors mwena Ankole Clays baaborobezaho. Byona barabibumbira muri Mbarara omu ibumba erishugaine barakozesa tekinologiya eri superior. Eki orabyombekyese kihangare nka bendera ya Uganda. Bashanga ahari mailo munaana Mbarara Kabale Road. Esimu, nooti 772 44 15 96. Ankole Clays Limited, tugyende twombeke! Manager, Ogaitwa wagaitwa kwonka abantu omu kidaara ka batakagiiremu, MC takaizire, DJ akirimu nawayaringa ebyoma, tugumisirize eshaaha nka ibiri. Bantu mwe reka turuge omu muzaano tugume tukwate eshaaha. Twagamba shaaha mushanju zibe shaaha mushanju. Twikiriza ngu okushara keeki ni shaaha mushanju. Nizo ezi zenyine. Ndiyo ninshara keeki tukaza aha kunywa embogo. Nawe mpa ensi yoona n'esente kwonka ntanywire mbogo. Ninkushekyerera, ninkuteganisa weena niinyenda embogo yonka. Oine embogo ka naaba murungi, ayi bambe ninkukorera. Ayi Mukama wangye, okagarukamu eshaara zangye. Feathers sanitary pads with Hamwe na ABC, Feathers Sanitary Pads tokujwara bukuumi bwonka, kwonka niziija hamwe n'obusingye bwingi. Feathers. N'amaani g'okunyunyuuta hamwe n'ebishengye bina eby'obukuumi kandi n'amapapa gaazo ni maraingwa agarikukureetera okwekunda n'obusingye eizooba ryona n'ekiro. Quality pads, affordable price. Pads ezi zikasiimwa na awadi za Burengyerwa-izooba ya Afrika. Feathers Pads nizireetwa omu sayizi nyingi aharimu empango n'eza buriijo kandi niziija na pant liners za busha okukuyamba omu mbeera zaawe nk'omukazi. Feathers sanitary pads. ABC Feathers Sanitary Pads, Okworoba, amaani, obusingye. Feathers Sanitary Pads, Obukuumi bw'omutaano omu bwire bw'omutaano. Skylight Hotel ereetsire obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikuheerereza burekifasiti nk'akatogo, omuleti, rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Baineyo na kyamushana erikutandika shaaha mukaaga z'eihangwe. Nibateeka enkoko, embuzi, ekyenyanja, mucemo, obushaza, akaro, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga kandi ekyokunywa nikigyenderaho. Hey! Manya baine oburaaro burungi bw'omurembe aha beeyi nungi kandi waraara aha Skylight Hotel Mbarara City, breakfast n'eya busha. Baine rooms eziri self contained, DSTV, security eri gye kandi parking neyemariirira. Baine ebaara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kakye aha Vision Empire oruguuto orwatoora Katete. Ijuka ngu nibo ba dayirekita ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho teera nooti 779 18 58 38 ninga nooti 7 nooti 6 36 36 33. Hoona shi kampani ezirikutwara abantu aheeru ziri nkahi kanaaraha? Kakyayina we! Yaaba tindatiine. Agandi mu Noogamba ki? Oriyo oriyo Aha. protocol ogumire? Ninshaba onyambe. Nyine ekyene maawe eki nyenda kukitwara aheeru. Bangira ngu hariho abantu Ah, ah, abarikutwara. rekyera aho rekyera aho. Abokutwara abantu aheeru abeesigwa nibabeeta aba Hays Recruitment Expert. Reeba bari hariya Amazon building. Mwije mbatware. Tutware. Biito nyine. Haze nakweha, ontware aho orikwenda. Itwe aba Hays Recruitment Expert nitujaguza emyaka ikumi omu buheereza obw'okutwara abantu aheeru. Reero abambarira nitushangwa aha Amazon Building, nooti mushanju ina, nooti nooti nooti, emwe nooti nooti nooti. Ofiisi zaitu eza Kampala nizishangwa Rubowa opposite na Quality Supermarket. Esimu, nooti mushanju ina emirundi ena, itaano emirundi ena, ninga nooti mushanju ina nooti emwe ibiri ishatu ina itaano mukaaga. Hays Recruitment Expert, go Hays! Go better! Okashusha tiiwe waagyenda. Nkazoora omufarati murungi kandi ogworobi Rose Foam nikuhangaara kwonka obyamashemererwa n'ogw'omutindo Rose Foam ensi y'okushemererwa kwangye. Okuraara gye nikureeta okuhangaara n'okuteekateeka gye. Omugongo tokubyama gye, noimuka orikushaasha, hindura emibyamire yaawe. N'omufaratsi gwa Roseform nigwo mufaratsi gwa famire. Buri muringo gwona ogw'omufaratsi guriho. Ninkukunda hati nyencakare n'ebiro eby'omu maisho Roseform ensi y'okushemererwa kwangye. Roseform, ensi y'ebirooto birungi. Give your child the opportunity to build a brighter future by enrolling at Ankole Western University, a Christian-founded institution located in Shema District on Kabohe Hill. Ankole Western University provides a conducive learning environment with modern facilities and highly qualified professional lecturers dedicated to equipping students with the knowledge, skills, and values needed to succeed in today's competitive world. Programs offered: degree and diploma programs in agriculture, information technology, accountancy, business administration, public administration, education, and theology. Postgraduate diploma programs are also available. August intake 2026 registration is in progress. Ankole Western University offers a 50% scholarship to eligible students. Tuition fees after scholarship, degree programs, Ugandan shillings 650,000 only. Diploma programs, Ugandan shillings 450,000 only. Apply today. Download application forms from www.au.ac.ug. Ankole Western University, light of the world. Kare kurugayo okwo omu butumwa bw'abashuubuzi twagumizamu n'amakuru agacencwire ag'ekicweka kyaitu kya kabiri omu makuru gaitu ag'eby'obuhingi n'oburiisa eriizooba twataayaayira George Ahimbisibwe omuhingi orurangaanwa kandi ogu naakorera emirimo ye ahari Ankole Multiple Agriculture Innovation Farm erikushangwa omuri Kitura omu gomborora ya Kitura omuri Kashongi omu disiturikiti ya Kiruhura. Ogu enshonga y'okwongyera omutindo aha bihingwa bye naakitwara nka kikuru munonga kandi naagira ngu kimuhwereire okuganyirwa omwoga gwe ogw'obuhingi hamwe na n'oburiisa. Reka tureebe ebirikukiraho. George Ahimbisibwe, ow'emyaka 31 y'obukuru akatandika kuhinga n'okuriisa emyaka ebiri enyima n'ekigyendererwa ky'okuhangahangaho n'okwongyera omutindo oteireho n'okwigura eminyeeto n'abakazi amaisho. Ngaho ahakuba wahurira ngu omu faamu egi harimu innovation turi omu ky'okuhangahangaho eminyeeto okwetandikiraho ebintu. Tureke kurwanira emirimo, emirimo teriho eri aho mingi. So eki naatandikiraho n'okugira ngu eminyeeto abandi abari aheeru okwe nimbaasa kuba eky'okureeberaho kyanyu. Naimwe mutandikireho n'akakye aku mwine. Twahika aha faamu ya Ankole Multiple Agricultural Innovation Farm omuri Rutagyegyera omu muruka gwa Kitura omu gomborora ya Kitura Kashongi Kiruhura disiturikiti ahi twashanga okwongyera omutindo nikyo barikwebembeza. Enyingi ezi twareeba ni value addition. Value addition twaba nitureeba youth barikukora donuts, barikukora amakara ahabw'okuba hati habaireho abantu batemire munonga emiti habaho omushana mwingi so twagira ngu mbwenu katureete eky'okukora amakara tukore amakara agatarikushiisha environment. Beitu oramanyire ngu noobaasa kukora keeki, donuts, emigaati, amakara n'ebindi orikubiiha omu faamu yaawe? Nitureeba ba farmers abamwe baine ente. Hati amata ago nitugakozesa ku addinga value ninga shi kwongyeza amagoba omu nte ahabw'okuba wa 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 bakinga yoghurt ninga shi wakora yoghurt tokagiguza price emwe na n'amata. Orakimanyire ngu hariho amakara agu barikukora kuruga omu iju rya kashenda n'omu itaka? Twineho ebintu ebi turikukozesa nka orusenyente, oburagayikira bw'emiti, amasha, esaano ya muhogo hamwe n'eky'okumikisingiramu nk'ebaafu. Amakara aga nigaaka okumara obwire buraingwa. Waarihemba niryaka kumara eshaaha mukaaga. So nikimanyisa ngu waatamu amakara aga nooteeka emere, esya oteeke emboga, zisya oteekeho n'amaizi g'okunaaba. Nigaseevinga. Nk'omuringo gumwe gw'okurwanisa endwara y'orutookye, aba nibakora ensigo z'emitumba. Banana macropropagation ni tekinologye eyajumbwirwe bwanyima y'okushanga ngu ebitookye bikareeta endwara nyingi. So twagira ngu katabeho egi tekinologye ey'okukwata omutumba gumwe okagwihaho emitumba ahagati ya 50 kuza ahari 100. Omutumba ogwe twashanga ngu hati abantu tokizaho omuntu ngu akuheereze emitumba 100. Aa hati abantu ahabw'endwara naki nozayo yakuhaire emitumba nakuheereza 30. So kwonka hati nyowe wampa gumwe nimba nimbaasa kuzaariza emitumba 6, 7 kuza ahari 100. Ei twayihaho kuya tukagyeta tukagita omu humid chamber nerugayo eine amaani kandi n'obu kugira ngu twaba tugiteire omu nanka egyo nituba nitugireeberera gye turikugiha buri kirikwetaagisa nigurugayo gutaine burwaire. Oku tushangire ngu okukyebera eitaka otakabyairemu kihingwa kyona nakyo ni kikuru. Nonda waaba nonda kukyebera pH ogitesitinga omanya soil pH oku eri, waaba nonda kukyebera nitrogen ogitesitinga omanya nitrogen erimu, then ohendera nokora report kumanya aha niheeraho ki. Eitaka ryaitu niturikyebera kwenda kumanya nutrients ezirimu niziiha ninga ebirungo ebi tushemereire kwongyeramu nibyo biiha kwenda kwongyera ahari fertility rate ey'eitaka ryaitu. So mostly farmers nitu encouraginga mushemereire kutesitinga eitaka. Abazaire ba George Ahimbisibwe nibasiima ngu kwiha mutabani waabo ayejumbire omu by'obuhingi n'oburiisa, embeera ekatereera. Ahu ensi egumiire neeshoborokyerwa, ensi neefunda, okurya nikwetengyesa ahabw'okuba ku kukabaire kurugaho nibwo kwatandika abantu ku barikukanya benda ebyokurya. Mbwenu obuhingi bwareebeka omugasho gwabwo gwaguma nibushuuruuka nibushuuruuka. N'oburiisa bwine omugasho nabwe nibutunguura abaana ahabw'okuba omwana waitu ogu ogumire aha nitwenda nawe atungukire nk'abandi ababoine endiijo emirimo nawe atungukire ahabw'okuba naakora akunzire naitwe tumuhaire obushoboorozi bwo aha bintu ebyaitu mbwenu aineho sheya mpango ahabw'okuba niwe ainemu amaani. Mbwenu ahabw'okugira ngu twahweire amaani, twikiriza ngu ogwo mwana akore tubagane nawe. Obwa hati aba Ankole Multiple Agricultural Innovation Farm batandikire n'okwegyesa eminyeeto n'abakazi okwongyera omutindo omu by'obuhingi n'oburiisa. Gashakwa Michael Atwakiire. Webare Michael Atwakiire. Bakuru b'entebe ya kashatu nibetomboitira gavumenti ahabw'okubaha sente ezi barikugira ngu tizirikumara omu kutambuza emirimo yaabo omu byanga ebi barikurugamu. Nibagira ngu eki kicumbagiize obuheereza obu bashemereire okwija kuba nibasya aha bantu. Bakuru b'entebe ya kashatu omuri Isingiro okugamba oku barikuteganisibwa enshako nkye n'obu babaire nibabuganaho omuny'ishengyero-kazi wa Isingiro Lilian Ruteraho okutema empenda oku baraasye obuheereza omu bantu. Baagigambaho, kwonka nimureeba titugiire mu bajeti. Mbwenu mugyende mukitandike batwongyere omushaara ahakuba emirimo ei turikukora ni mihango munonga munonga munonga. Ebyo byona mubigambe mwaba nimugira ngu tibakwenda ngu omusaara, omusaara mwine kubanza mwatandikira aha musaara mukabanza mukaba gye. Banu nibabaasa kukwata full figure Kampala bakamuheeza emotoka ya million rukaaga. Iwe okiza okeebembera egombolola erimu abantu 100,000. Okeemerera abantu abo boona okabagambira ati noreeba turi aha President Museveni. Bwanyima y'okwetomboitera enshako nkye, Lilian Ruteraho abaraganiise okukuratiriza enshonga egi kandi ateire omuganda gwa miriyoni ibiri omu saako yaabo. Ibiri omu kibiina ekyo. Kandi tindikwija kukoma aho. Omu kibiina kyanyu ninza kukirobingira. Nimbaasa obutaba nyowe, kwonka ndobinge banywani bangye bongyeremu akasente. Nikyo twaba nitugambira ngu mwaba mweteeraine, buri kimwe kyona nikibaasika. Hoona aba nibashaba abany'ishengyero okubakwasa okureebuza purogyekiti za gavumenti omu byanga. Purojekiti egi ku yahikire omu myanya eyabaire erimu amaizi omu kubanza, nikireebeka ngu dizayini yaayo neebaasa kuba etakwenda kuhitsya buheereza omu purojekiti ezindi eziri omu eriya. Disiturikiti yaitu niyo erikuriisa Uganda waaza kwetegyereza kwonka oruguudo rwaitu rutwire niruteganisa abantu ba buriijo. Mbwenu oruguudo oru ku twakurwana munonga twareeba ngu oruguudo rwakorwa nituba twakora kihango omu disiturikiti yaitu. Twine ebintu bishatu ebi Purezidenti atuhaire kandi ebirikuza kubaho. Atuhaire Industrial Park. Industrial Park eya miles itaano ahari Nakivale niho zirasharuke, niho erikuza kuba. Gashakwa Ruth Nuwamanya. Webare Ruth Nuwamanya. Disiturikiti eya Ibanda nayo etongwize purojekiti z'amarwariro ez'omwaka gw'eby'esente oguhweire kandi abeebembezi baine amatsiko ngu amarwariro aga gaaba gakozirwe nigaija kuhwera kihango omu kutunguura obuheereza bw'eby'amagara omu disiturikiti eya Ibanda. Purojekiti z'amarwariro ashatu ezitongoziibwe, emwe ahari ezo hariho oburaaro bw'abashaho ahari Ishongororo Health Centre eya kana emazireho miriyoni zirikurenga 140 okuruga omu kitongore ky'eby'amagara. Nambwenu tukombeka Senior Staff House ahari Ishongororo Health Centre 4 ei twakomishoninga eizooba eri kandi twagaruka twatunga n'esente ez'okuzitira amarwariro gaitu ahabw'okuba amarwariro gaitu abantu baabaire nibataahamu baiba ebijwaro by'abanansi baiba ki mbwenu tutungire esente twazitira amarwariro gaitu. Okurugiirira ahari mukuru w'eby'amagara ahabwa disiturikiti ya Ibanda, Dokita Julius Bamwine, eirwariro eri riine abakozi nshanju kandi obutagira buraaro n'emwe aha nshonga ebaire neereeta okucumbagira omu buheereza. Ku twatungire doctors bakanya, twashanga ngu ezi twabaire twine eka ne accommodatinga babiri bonka. So abandi babipangisize okwe bukihika nk'ekiro ari aha emergency oja kumuronda kandi oshanga kyatuteganisa. So mbwenu hati obu twateekaho egi enju twine amatsiko ngu doctors nibaguma nibakutuura omu irwariro haaba hariho ekizibu nibarahuka kukyatendinga. Arikutongoza purojekiti ezi, RDC Godfrey Betegyereize ayorekire okukwatwaho ahabw'emikorere mibi y'abashaho omu marwariro. Because tukuza kuza omu kigaari abashaho tibakukora, abashaho tibakukora. In particular who is not working, you should identify them as an in charge. Bakareka kushisha your glory, your performance and those ones who are self motivated because you know the theory X and theory Y, the Harvard and, and Michigan models. Some people can work without motivation. Abantu baitu mutakabareeba kubi kugira ngu bakozire ki? Baaba baingi, reka babe baingi tumanye ngu mukozire ki? Mwine omurimo ogu muri omu mukorera ibanga. Nyowe ahi bakweyongyera kuba baingi, nyowe nimanya ngu nitwija kutunga another upgrade from a health centre for to a hospital. Arikwebembera eirwariro rya Ishongororo Health Centre ya kana, Dokita Wilson Birungi yasiima purojekiti egi hamwe n'okubiijuka. Twinemu tests ezi turikukora ziri highly specialized. Twinemu ebyoma, omu gavumenti ekatuha ebyoma kandi ninsiima gavumenti ahabw'okuba I can't say that we are under resourced. Kandi na n'emibazi tugiine chairman RDC, emibazi tugiine abashaho aba abarwaire aba aha, omubazi ogu tutaine hati ni artesunate, artesunate ahabw'okuba gavumenti aba NDA bakagira ngu eine ekizibu bagirecallinga. Ogu hoona naagira ngu nibateganisibwa ekizibu ky'amaizi agarikuraabanisamu eby'obuyonjo aha irwariro eri. Amaizi aga National Water garikwija omu bwire obu turikugendera, nigaija obu gayenda, obu turikugenda tigariho, mbwenu aha hati hatariho maizi. Kandi amaizi ago ni makuru nitugakozesa omu theatre, nitugakozesa omu ward, abarwaire nibagakozesa. Agandi marwariro agaganyirwemu n'erya Kashozi Health Centre ya kashatu na Kihani Health Centre ya kashatu. Gashoka Timothy Mushabe. Webare Timothy Mushabe. Omu disitulikiti eya Ibanda, obwe okwetebeekanisiza akaruuru ka bakuru b'entebe y'okubanza kurikugyenda omu maisho, omushugaanisa ow'eby'obutegyeki omu ofiisi ya mukuru w'eihanga Robert Rwakandare we yaarabura abantu okutoorana abeebembezi abarabakorera entunguuka hamwe na n'abo abaraije kureetaho empinduka omu byanga byabo. Robert Rwakandare, omushugaanisa w'eby'obutegyeki omu ofiisi ya Purezidenti, naagira ngu aka niko kaire abateezi b'akaruuru okuronda abeebembezi abaratambuze omuranga gwa gavumenti okubinga obworo omu maka. Tihariho omuntu orikutunga omurimo omu gavumenti ataine baruha ya chairman C1. Tihariho omuntu orikutunda ekibanja kye ataine baruha ya chairman C1. Tihaine muntu ashemereire kuba naaruga omu kicweka akaza omu kindi ataine baruha ya chairman C1. Mbwenu chairman C1 n'omuntu mukuru munonga munonga omu kicweka otashemereire kuba naagyezesibwa Nainga kushanga nibagira ngu ka tugyezese, ka tureebe ogu, ka tureebe. Ngaaha, muronde omwebembezi ou murikureeba ngu aine ebigyendererwa ebya pate, aine ebigyendererwa ebya nrm. Akaruuru ka bakuru b'entebe y'okubanza katebeekanisiibwe kuteerwa ebiro 28 Okwamushanju, 2026. Nibaza kushashura sente barikushashura ngu batwererwe akaruuru. Nangwa nituza kubonabona ahakuba buri omwe weena nakwizira nka MP naaba nayenda ngu omuheereze. N'owakusapotingira n'otarakusapotingira boona nibakwija ngu na n'ogwo oyemereire n'ondiijo boona nibakwija ngu nibenda ki? Nibenda ngu obatwerere bate omu karuuru. Ku barebe batarikwenda ku barebe ngu tibarikuza kushashurwa sente hati ahabwaki nibatamu sente? Waaza kuza omu bya ballot box esente nizibaasa kuba nyingi. Mbwenu nyowe naanishaba gavumenti ezi esente ekyendeezeho, obururu bwa LC1 chairman bubeho reero ezirasigare tuzibongyere aha mushaara gwabo. Abany'eishengyero baashaba abakuru b'entebe y'okubanza abararondwe okukorera gye abantu baabo. Chairman n'omuntu muhango aha kyaro, n'omuntu ou turikutandikiraho twaba nitwenda services. Mumuronde n'obwegyendesereza. It is also good okugira ngu this time oku turikupuraningira parliament na LCs tuzipuraningire. People were volunteering to lead kwonka there is now now the clamour for leadership to get money which is different from the calling for leadership. Abandi nibenda ngu abarasingye akaruuru k'entebe y'okubanza okwehara okurya ebitogwa n'okwenegyeza obushomankuzi. Gashakwa Jimmy Muhumuza. Webare Jimmy Muhumuza. Katugaruke tuhumureho twija tukuhitsya amakuru agandi. Tandika eizooba, emirimo, orugyendo nainga akahuumuro n'eky'okunywa kya Kituzi. Yenywere Kituzi ohurire amatwengye aha mumiro. Nikikorwa kuruga omu kituzi kya shitake, amajaani hamwe n'obwoki kwongyera obunuzi hamwe n'omutindo. Eki nikikorwa aba Kituzi Farm Company Limited abaine tekinologiya n'ebyoma by'omutindo. Kituzi Drink eikirizibwa ekitongore ky'omutindo omu ihanga ekya UNBS kandi neshangwa omu maduuka na supermarket. supamaketi zoona omu ihanga. Kushuubura, teera esimu 078 34 531 ninga 078 35 009. Fellow Ugandans, your parish development model circle belongs to you. Across the country, new elections for PDM circle boards are taking place to ensure transparency, accountability, and proper management of community funds. Did you know every eligible member of the parish above 18 years of age has the right to participate in choosing trustworthy leaders for their circle? The old boards are being replaced to strengthen governance, protect public resources, and improve service delivery to beneficiaries. After the elections, circles will conduct statutory audits, hold annual general meetings, and account to members on how PDM funds are being utilized. This is your opportunity to shape the future of your community. Please go and register with your circle. Do not stay behind. Participate in the elections, demand accountability, support transparency. Together, we can build stronger PDM circles and transform households into the money economy. For more information, contact your parish chief, district commercial officer, or local government leaders. This message is brought to you by the Government of Uganda through the Ministry of Local Government and the PDM Secretariat. Chunchumura kabozi komora kabozi Chunchumura kabozi tuntumure stressi Tuntumura burwiro komora kabozi Oshemeza omu wife oshemeza omu husband Komorera ekyokunywa ky'akabozi multivitamin drink kikutaasya omu nsi y'amagara marungi. Nikikuyambaho okwigura emisi, kireeta amaani masya omu bashaija hamwe n'abakazi n'endiijo migasho. Kwata akabozi multivitamin drink otuntumure ekihuubaaro na stress. Ekyokunywa ky'akabozi multivitamin drink nikikorwa aba Kabozi Health Products Limited, kihamiibwe UNBS kandi kiriho omu bipimo bya millilitres 320 omu duuka, supermarkets hamwe n'emotoka z'abakabozi okwetoroora eihanga ryona. Okushuubura n'okumanya ebirikukiraho, 0702 15 81 01. Omworeko Rukagoma ogu gutebeekanisiibwe ba Swift Initiatives Limited omu kyayika kye Kambarara okutandika n'ebiro 26 eby'okwezi kwa mukaaga okuhitsya ebiro bitaano eby'okwezi kwa mushanju omwaka ogu aha main gate n'enkumi ibiri zonka n'okureeba enyamaishwa n'enkumi ibiri zonka abaana b'amashomero aha main gate eshiringi rukumi kandi okureeba enyamaishwa nazo ni rukumi zonka mbwenu ab'amakorero amahango hamwe n'amakye aba za banks telecom companies za kampuni ezirikukora eby'okunywa abahingi abatungi n'abariisa abarikukora eby'emikono abarikushuubura emyenda enkaito ab'amabaara amahoteli n'abarikwosa za muchomo amashomero n'amatendekyero mwena nimwetwa mwije mureebe enyamaishwa engamiya embaraasi oruziramire obunyankogote maaya gonya n'engyeya baboon abaana mwaryamu face painting swimming pool y'abaana bouncing castles reero saakasi nsya y'omurembe egaari y'omwika y'abaana Orikwenda kubukinga akasimu nooti 772 46 86 86. I'm called Awidi Isabella. I'm studying from Villa Maria School of Nursing. I've won a school fees with MTN Momo. This school fees you win for a full year, which I'm very happy for it. I thank MTN Momo for, help, for helping me in paying my school fees. We've paid all the fees for the year. Thank you very much because on, on Wednesday, the principal told me, look for my money and bring my money. I told her, me, I don't have money and I will, you have to wait until I get the money. But when I left our office at 3, they called me that you have won the money from Momo. I said, eh, I've ne-. I said, how, how, how does it happen? As long as you pay school fees using Momo, you stand a chance to win school fees for a year. Dial star 165 star 80 hash to win school fees for a year and more. Nyowe ebi tinkubyenda. Mpa enkoni. Mpa enkoni. Yaakweha otamwiha omu muudu. Nookora ekihikire waanywa mpa enkoni. Waanywa mpa enkoni nooshumurura okushemererwa, ohurira obunuzi n'obusingye. Nooyenda kukyamuka? Mpa enkoni. Erigyenda. Eki nikyo ky'okunywa kyonka. Mpa enkoni neekuha amaani ohinduke omushaija nyishaija. Mpa enkoni ni rukundo n'obugwagye. Terikuteeza hangova nari shi okuteerwa omutwe. Siyinza kutambura nga sinywedde ku mpa enkoni. Kwata nawe nywako. Tunga ecupa yaawe hati omu maduuka agakuri haihi n'omu mabaara goona omu ihanga. Iwe omushuubuzi, teera aha simu zaitu ezi. Mpa enkoni. Wakinkoreire. Mommy? Yes? At school, abalala baba ne Everyone crunching, crunching. Nange ku mulimu nga nkola. When I'm watching my kazannyo. Ndabye mu bbaga ya daddy. Anti ku highway nga nvuga sisumagira ekyo shuwa. Ii, Kati nange bampakingire Sam's. Hani omwana muwe. Get your favorite packet of Psalms from a shop or supermarket near you and crunch. Get yourself a packet of Psalms and start crunching. Psalms, taste the difference. Mayanja Memorial Medical Training Institute abarikushangwa omu rurembo Mbarara nibamanyisa abantu mwena ngu okushaba emyanya ahabw'obwegyese bw'obushaho aha rurengo rwa diploma na certificate nikugyenda omu maisho ahabwa July intake. Course za certificate n'ezi: ey'obuzaarisa gyete midwifery, ey'obunaasi gyete nursing, ey'okukyebera eshagama gyete medical laboratory techniques. Okushoma course ezi nooteekwa kuba ohikire chemistry, biology, physics, okubara n'orungyereza. Reero nibashomesa na diplomas ezi: Clinical Medicine and Community Health emyaka eshatu, ey'okukyebera eshagama gyete Medical Laboratory Technology emyaka eshatu, okweyongyera aha bunaasi ninga obuzaarisa gyete Nursing or Midwifery Extension omu maka gomwe n'ekicweka. Reeta okushaba kwawe aha ishomero Mayanja Memorial Medical Training Institute kandi okumanya ebirikukiraho teera esimu ezi, Airtel noti ibiri noti noti 9 2 3 4 6 8 nari MTN noti 3 9 3 1 9 4 4 3 1. Mayanja Memorial Training Institute, empowering to serve. At Avance International University, we offer various courses in business, education, humanity and social sciences, information technology, journalism, nursing and midwifery, plus complementary and alternative medicine. The school is equipped with a well-stocked library, computer lab, and different science laboratories for research and experiments. We offer full and half bursaries for students who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Enroll now for your degree, diploma, or certificate studies. Contact or WhatsApp us on 0700 670 691. Tyson mwiroko mugende mwirukanze nkoko eriya mugirete kase tuyiroko nkakwatagana nuko akagibakwata Robert aza kugitwara ugitekayo munanko Yesu biki kananyuma ngo niyo kubaga hati MTN resera akazanano bakita koko koriko kugira ngo buri nkoko kwe kuzugwa mu kasese hagati ya sayi mwena sayi ibiri ukagura voice bundles asimu yawe then yo MTN nekuhereza minutes ezabuse ezindi zokukozesa izooba ryona Gura edakiika rwagati ya shaaha emwe na shaaha ibiri z'akasheshe reero otunge edakiika ishatu za busha ez'okuteerera aba MTN izooba ryona. Nyiga star emwe noti noti star ibiri emwe hash reero otunge edakiika zaawe za busha buri izooba. MTN twena hamwe okuhurizana kwaitu tukuruho kizibira. MTN. This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Okay. This June, pay for your current GoTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost. Tandika izooba ryawe na ABC Dent Nourish Fresh Up Fluoride Toothpaste ogira akasheko eizooba ryona. Omubazi gw'amaino ogwatongozibwe aha mutindo gw'ensi yoona kandi gukahangura omudaari gwa People's Choice and East Africa Award. Nigukuuma akahoho k'omu kanwa karungi, gweza amaino, gwita ekikooko ky'omu maino kandi gugazibira okurwara. Kozesa ABC Dent Nourish Fresh Up omu birengo bitari bimwe na bimwe ebirimu White Gel, Herbal Mint Gel hamwe na Red Gel. Buri kabokisi ka ABC Dent Nourish Fresh Up noshangamu brush y'amaino eyabusha. Gushanje omu maduuka goona mu ihanga na burengyerwa-izooba bwa Africa. Tunga ABC Dent Nourish Fresh Up ahabw'akasheko akakusingayo. Metropolitan International University, a multi-campus university with campuses in Kampala, Kisoro, and Mbarara. They offer various courses in disciplines like computing, education, humanities and social sciences, business administration and management sciences, tourism and journalism studies, information technology, agriculture, health sciences, and engineering courses. Full and partial bursaries of tuition are also available for those who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Come for your degree, diploma, or certificate studies. Empowerment through knowledge creation. Kurukayo okwo omu butumwa bw'abashuubuzi twagumizamu n'amakuru agacencwire ag'ekicweka kyaitu eky'aha muheru omuhururu y'okurwanisa endwara y'ejwa eyosire erikuteganisa abariisa. Abariisa hati nibaija kutandika kushashurira omubazi gw'ejwa omu byanga byabo. Entebeekanisa egi egyendereire okutandika omu kwezi kwa mushanju omwaka ogu. Dokita Manyire Moses orikukurira eby'oburiisa n'obuhingi omuri Mbarara City naagira ngu buri nte n'empunu nibiija kuba nibishashurwa shiringi kanaana kandi embuzi n'entaama bishashurwe shiringi 4,000. Owaakuba naateekateeka ngu nyowe tindavakisinettinge, nooza kushanga waakingirwa okubaasa kutwara amatungo gaawe omu katare. Abarikutwara nk'amate, noija kushanga za dayari ahu turikutwara amate. Otakagatwaire nooteekwa kupuruvinga ngu ente zaawe zikagira ki? Zikagyemibwa. Amakuru aga gamanyirwe omu mushomo gw'okurwanisa endwara y'ejwa ogutebeekanisiibwe minisiture y'oburiisa n'obuhingi okurabira omuri Mbarara City Council ogubaire ahari Mbarara City Hall omuri Booma. Turiyo nituza kuza buri ward, buri ward nitwenda kuregisitaringa abariisa na n'amatungo gaabo. Nituregisitaringa ente, turegisitaringa embuzi, entaama na n'empunu ahabw'okuba ebyo nibyo birikuteganisibwa oburwaire obw'ejo. Dokita Manyire naagira ngu abaraajemere ekiragiro eki nibaija kufubirwa ahabw'oburungi bw'abandi bariisa n'amatungo gaabo. Gavumenti of course hariho eiteeka erikuturagiira oba eri turikukoreraho erya Animal Disease Act harimu penalties omu iteeka eri. Owaakuba atavakisinettingire naatwazibwa ata? So already that's a legal framework eriho. Omushomo ogu guhikirweho RCC wa Mbarara City Catherine Hellen Kamwine beitu naagira ngu entebeekanisa egi egyendereire okugasira buri muriisa. Mwimukye twena tube ba ambasada b'okugambirira okugyema ente ezo. Ku turaabe nituheza ejo haije vaccine y'amashu yo nago tugagyeme nakyo kigire kita? Kihanguure. Uganda tuze omu business tu competing internationally. Kandi tushanga endwara y'ejwa eri omu myanya mingi y'eihanga kyangwa omubazi ogu tuguzire nka minisiture tikubaasa kumara amatungo goona agu twine nka miriyoni 44 ezishemereire kuba nizigyemwa. So eki gavumenti ekozire n'okugira ngu ehindure omu nkora eteho policy ensya ey'okugira ngu abariisa babaase ku contributinga akasente ak'okushashurira amatungo gaabo. Gashakwa Fred Anyine. Webare Fred Anyine. Bo abahingi ba gonja omu disiturikiti eya Ntungamo nibenda gavumenti ngu ebarondere akatare ka gonja yaabo okukira munonga aheeru y'eihanga. Babigambire omu rukiiko rwabo nk'abahingi ba gonja kuruga omuri Ntungamo orubaire aha mbuga z'egomborora ahari Kahunga. Hati kwiha nibatandika omuranga gw'ekibiina eki, ekigyendererwa kikuru munonga kikaba kiri eky'okurondera abahingi ba gonja akatare. Kwonka twashanga twinemu kwebaganizamu ahabw'akatare kakye ninga kutakumanyisibwa nk'abahingi, twashanga ngu buri omwe naaguza nk'oku arikugira ki? Nk'oku arikubaasa. Mbwenu okweteerana kukora koparative egi nitwenda tugire eiraka rimwe. Twaba twine middle people, omuntu naija aramuza naiwe. We naamanya ahu arikuza kubiguza, iwe tokumanya ahu orikuza kubiguza. Kandi tokumanya mugyenzi waawe we naaza kuguza nka. Mbwenu oshanga oguza ahansi kandi owakitwara abazamu nk'emyaka eshatu n'ena bigyere oku barikuba nabyo. Tom Muhoozi, ori chairman w'abahingi ba gonja ahabwa disiturikiti ya Ntungamo ashabire abahingi kuguma nibakuratira ebi abahingisa barikubahabura. Ekindi waaba kibagambira ekizibu ekizibu kyanyu eki twine abahingi imwe abaingi mbwenu nimuhinga gonje omu mwanya hati turiyo turonda akatare twakabona akatare nitwenda ngu akatare kagume kumara obwire buraingwa munonga kwonka ekyo ekizibu eki twine itwe. Abahingi ba gonja bagihingire omu mwanya emyaka ebiri neeba yagyezire. Gonja eine oburwaire nerwara kajunde nerwara kajunde egi tukweta BBW and it is the same type nerwara kajunde yenyine nk'egi ey'ebitookye because zoona it is nibazigyeta za Ansomonas campestris. Abahingi hoona bashabirwe okwegaita kwenda kutunga kihango omu kihingwa kyabo. Twayikirizana kandi nabwo nitushaba ngu farmers bamara kugira ngu baikiriza baaza omu cooperative nk'egi, nituza kushanga ngu ebeeyi omuntu obaire naija ogu akakwekiikana gonja akagigura shingi kashanju akagigura 5000 kwonka twaba twine ebeeyi twaba turi ekigombe kimwe ekyeteeraine nikimanyisa ngu ebeeyi neeza kuba neetiibwa ekigombe ky'abeeteeraine. Oije oshutame aha kigombe omuguzi aije areebane n'ekigombe Agira ati, Niinyenda gonja zirikwingana ziti na ziti, baikirizane ebeeyi hati n'omutwaro nainga emitwaro etaano, hati abone kuza waafa. The reason why the embassy is interested in these crops, number one, it's because the Netherlands have discovered that they need this produce in their country and Europe as a whole. But now the supply that side is very low. Ndi Anita Tukunda. Webare Anita Atukunda. Tuze omu makuru ag'eby'emizaano ahabw'okuba emizaano y'amashomero ga siniya ahabw'ekyanga ekya Ankole eya Bowl Games 2 yaagumizamu erikuhindura ahari St George's PTC omuri Ibanda kandi tiimu z'amashomero ezirikurenga omuri igana baagyetabamu obwe barikuhayahayana omu mizaano etari emwe n'emwe. Amashomero agarikurenga omuri igana okuruga omu disiturikiti 13 z'ekyanga kya Ankole hati nigo gari aha kuhayanira emizaano erimu okubaka, handball, volleyball, woodball, omupiira gw'ebigyere ogw'abazaani abari ahansi y'emyaka 17, basketball ya bashatu, chess, scrabble hamwe n'amazina. Omu mizaano eyazaanwa eriizooba, tiimu Kirimani ezirimu Buremba abaine ekikopo ky'aboojo, Saint Elizabeth Girls Secondary School abaine ekikopo ky'abaishiki, Maryhill High School, Sheema High School, Ntare School, Mbarara High School, Saint Benedict Kakamba, Saint Kagwa, Ibanda SS hamwe na Pizza Spire zoona zaakora kurungi. Amaziina ni Prosper Tumwebaze, Churchill High School. Eriizooba twazaana game yaitu y'okubanza omu volleyball Bowl Games 2 kandi twazaana na Golgotha kandi ei twasinga omuzaano na 2 sets 1. Abaana batandika batandika gye baine omuhimbo kandi nitumanya ngu games ezi nizikwata nabwo kusinga because tiimu eri omu shape nungi munonga. Omwaka ogu Ntare School eize n'amaani maingi kusinga n'oku tubaire nitukora enyimaho. Tutwire nitutwara ekikopo eki ekya Zonal Ankole. We have been champions for years and we are not going to let this trophy go this time. Nimpurira kurungi munonga ahabw'okureeba nka defending champions titwabaasa kwihaho eiziina ryaitu ery'okudifendinga ekikopo kandi abaishiki baitu baatandika kurungi ahi baatandika na Kitagata SS bakugiteera goolo za 28 ahari munaana kandi turiyo nitwetebeekanisiza kugira ngu Mukama yaatukwasa tugumizemu tuze kujwekyera Ankole Region omuri Gulu City. Eky'okubanza kyange nimbanza nsiima abazaani ahabw'okuba ogu nigwo murundi gw'okubanza kuza omu mpaka za netball kuruga aha district level. Tukakora gye omu district kandi twija twahika aha region. This is our first time kwonka nabwe kandi abaana bazaanisa omutima kandi twihamu experience. Ekihango eki twetsire kugira ngu abaana batunge exposure kugira ngu hagire oku bayongyera aha bukugu bwabo omu netball. Emizaano egi etandikire nyomwebazyo n'ey'okuhendera aha izooba rya Sande, Gashakwa Aloysius Byamukama. Webare Aloysius Byamukama kandi emboozi egyo niyo yatutsya aha muheru gw'amakuru agacencwire. Bob's Guard yahikire omu studios hamwe na n'abahangu nibaija kuba nibaganiira aha nshonga z'amataka. Eitaka ryawe noyenda kuribaganisa ota, ku baakuryiba okahababa nkahi na na ebindi ebirikukiraho. Elias Rutigusa niinye naaninkuhitsyaho amakuru agacencwire nyowe ninkwendeza okuraara kurungi. Eshaaha zaaba ishatu z'ekiro na. Use the Momo app or dial star 1.